bro, balik lagi sama gue Taji dari Nafiri Musik Kelapa Gading. Dan hari ini gue lagi mau ngobrol santai aja tentang satu tipe gitar dari Yamaha yang kemarin baru aja datang minggu lalu. Tapi hasilnya itu sudah sangat luar biasa ya. Memang tidak heran sih, gitar-gitar dari Yamaha ini memang mencuri perhatian di tahun 2019 kemarin dan juga di pertengahan 2020 ya. Karena memang spesifikasinya bagus, promosinya juga bagus, dan pilihan tipenya pun juga cukup bervariasi dari segi spek dan juga harga. Ya, betul. Ada yang sudah berhasil menebak. Pasti udah ya kalau misalnya melihat sosial media kita di Instagram itu Nafiri Musik dan juga Nafiri Gitar pasti tahu. Serinya adalah Yamaha Pacifica 212. Bagaimana penampakannya? Kita cek. Ada di sini. Oke. Jadi ini adalah gitar Yamaha Pacifica 212. Jadi ini adalah gitar yang suka reuni ya. Bukan yang itu, oke? Jadi ini adalah Yamaha Pacifica 212. Kalau kita lihat, terlihat jelas kalau gitar ini itu simple sekali, tidak banyak fitur di sini. Tapi kok ini bisa laku banget ya? Bisa populer banget ya? Mungkin karena memang kualitasnya itu bagus. Saya pun juga mengakui ini kualitasnya bagus. Kamu bisa mendapatkan sound clean, crunch, dan juga distortion dengan cukup baik di gitar dengan harga 3.160.000 untuk yang VKM. Oke? Jadi Yamaha Pacifica 212 itu terbagi menjadi dua seri. Yang pertama adalah Yamaha Pacifica 212 VKM, yang satu lagi adalah VFM. Oke, mulai paham, mulai mengerti. Iya, cuma ada dua. VKM itu artinya adalah quilted maple. Di sini kalau kalian lihat ini bergelombang, ini adalah disebutnya quilted maple. Dan yang VFM itu flame, nanti ada bergaris. Nanti gue kasih unjuk beberapa pilihan warna yang ready di Nafiri Musik Kelapa Gading. Untuk spesifikasi, kalian bisa langsung cek di nafiriguitar.com. Itu ada informasinya di sana. Tapi gue akan kasih sedikit kisi-kisi. Bodinya itu menggunakan alder body, terus juga maple neck. Di sini dia masih menggunakan rosewood, oke. Di sini dia menggunakan konfigurasi pickup HSS, humbucker single. Jadi kalian mempunyai 5-way switch, tapi di bridge pickupnya di humbucker ini bisa di coil tap, jadi bisa merubah humbucker menjadi single coil. Itu adalah fitur yang cukup berguna dan cukup berfungsi maksimal di Yamaha Pacifica 212 ini. Untuk hardware dia menggunakan original dari Yamaha dan ini adalah made in Indonesia. Dan kelebihannya lagi, gitar ini kalau matching headstock itu kelebihan nggak ya? Ini estetikanya ngebuat gitar ini menjadi lebih keren untuk dilihat dan mewah. Nggak nyangka aja sih kalau misalnya gitar ini harganya di 3.160.000, oke? Dan ini dia Yamaha Pacifica. Kalau menurut gue gitar ini memang layak sih mencuri perhatian karena memang harganya, desainnya, playability, dan juga speknya itu sangat-sangat cukup di harga 3 jutaan. Dan peran endorser yang dimiliki oleh Yamaha pun juga sangat membantu dan sangat efektif ya, membuat gitar ini menjadi sangat populer di Indonesia. Oke, terima kasih kepada Mas Andra, Mas Dencas, Mas Vega, dan juga Mas Zendi Kusuma. Keren. Dan untuk pilihan warnanya ini adalah caramel brown. Disebutnya caramel brown, tapi memang warnanya ini orange ya. Dan ini yang VKM, ini yang quilted. Gue akan coba kasih lihat yang VFM, oke? Yap, ini adalah yang VFM. Kalian bisa lihat di sini seratnya beda. Serat kan ya, benar ya? Serat, iya benar, serat kali ya. Serat kayu. VFM. Dan ini harganya lebih murah, ini di 2,9. Tapi bagaimana dengan soundnya? Sama aja. Ini sih cuman masalah estetikanya aja. Kalian lebih suka yang VFM atau yang VKM, flame atau quilted. Untuk sound itu sama-sama coil tap juga, sama-sama rosewood, alder, HSS, 5-way switch. Dan yang ini sepertinya kayak limited edition deh. Karena bodinya pakai VFM, flame, tapi headstocknya VKM. Jadi mungkin antara salah pasang atau memang ini dibuat untuk limited edition ya. Jadi silakan dapetin di Nafiri Musik Kelapa Gading, oke? Dan warna lainnya, yang ini kita sebut atau Yamaha sebut Tobacco Sunburst. Ini yang VKM, kalian lihat ya, ada gelombang-gelombang quilted di sana dan ada gradasi di sini. Untuk sound itu sama persis dan ya matching headstock. Oke.
Ada juga yang VFM-nya, gua akan kasih lihat. Nah, ini adalah yang VFM. Kalian bisa lihat ada quilted-nya di situ ya. Ada quilted, salah. Ada flame-nya di situ. Jadi ada 3 warna. Yang pertama adalah caramel brown. Yang gue sebut itu sepertinya tadi warnanya seperti orange, tapi disebutnya caramel brown. Ada pilihan VKM dan juga VFM. Ada juga yang tobacco sunburst. Sama ada pilihan yang VKM dan juga VM. Dan satu lagi transparan black, warna hitam, tapi ya sama. Oke, gue akan coba review untuk clean soundnya. Kalian bisa cek sekarang. Jadi itu dia clean sound dari Yamaha Pacifica 212. Untuk semua warna soundnya sama, untuk semua tipe soundnya sama, asal Yamaha Pacifica 212. Kalau mau lihat spesifikasi lengkap bisa ke navirigitar.com. Kalau misalnya mau beli langsung aja hubungi WA kita dengan Bang Sigit dan langsung dapatkan Yamaha Pacifica 212-mu di Naviri Musik Kelapa Gading. Terima kasih.